Une chanson d'amour et de deuil de la terre, l'automne. Les couleurs rouges, orange, jaune, ce feu d'artifice des arbres qui, jusqu'au dernier jour avant l'hiver, gardent leurs feuilles contre le vent, la pluie. Ces couleurs nous gardent au chaud, à côté d'un feu comme une illusion, alors que le froid s'attarde et se languit, avec qu'une hâte d'arriver et de s'installer pour de bon. C'était l'été, le festin des cœurs ouverts, la couleur verte qui reprend chaque année ses droits, comme une mère si fière et démontrant son abondance à tout passant. Maintenant, c'est son moment de se retirer, de revenir sous le sol, là où de la magie s'opère, se concocte pour l'an prochain. Dans le noir et l'obscurité de ces souterrains, la vie est aussi abondante, mais ne se montre pas au grand public. Ce n'est pas le moment, chaque chose en son temps. Les arbres se retrouvent nus, sans tenue de bal ni de masque à porter. Ils retrouvent enfin une certaine liberté, en laissant les feuilles s'envoler au vent, danser dans l'air, un laisser-aller sans résistance. C'est le moment, ils le savent. C'est l'acceptation du cycle qui se termine, donnant naissance au prochain. C'est une célébration, un remerciement de la vie qui a été et qui perd sa forme pour en gagner une autre. Il y a quelques automnes, j'ai résisté à ce cycle. J'ai haï que la terre continue à tourner. Pour moi, le temps s'était arrêté, dans la souffrance, dans la colère, dans l'ahurissement, dans le deuil. Je me sentais à nu, mais pas légère, au contraire, lourde d'exister, ne comprenant plus pourquoi mon corps continuait à respirer. Où était parti mon costume, mes masques, mes couleurs, mon cœur ouvert et accueillant, sans peur? Je n'avais plus d'endroit où me cacher, même de moi-même. C'était à ce moment-là où la douceur de la nature de notre terre a pris le dessus. C'était elle qui pouvait comprendre à quel point mon cœur avait aussi mal, mais qui savait le faire sentir en sécurité, bercé par son moment présent, loin des vagues de la linéarité du temps, où la guérison se produit. Je n'avais pas d'autre choix que de la suivre, de me laisser guider. Elle est ma plus grande guide, ma plus grande amie, ma plus puissante alliée, mon plus beau miroir. Elle est tout et rien à la fois. Elle évolue continuellement en nous montrant que ces cycles sont clés à la formule magique de l'équilibre. Parfois, il faut tout laisser aller, arrêter de vouloir toucher ce sommet d'une courbe ascendante de ce que notre société prétend être le progrès, pour laisser l'énergie en soi se renouer avec l'énergie de la Terre. Nous ne sommes que miroirs. Aujourd'hui, je danse avec les feuilles qui tombent, qui après leur germination de fleurs au printemps, suivies de fruits accompagnés de feuilles vertes en été, un choix de palettes couleur terre et sang à l'automne, elles prennent leur dernier envol pour se redéposer sur le sol, proches de leur mère, tout près d'elles, joue contre joue, terre à terre. Le monde actuel résiste à laisser aller, en se retenant à un monde d'avant, qui avec son fonctionnement que nous avons vu et revu n'est pas durable. Moyen de production, de consommation, d'extraction d'énergie et de distribution de ressources, de fermeture d'esprit, d'autodestruction. Notre pouvoir est de décider où va notre propre énergie. Et ces mots, ces images, sont une invitation à toi qui regardes de laisser ton énergie aller vers la nature. Elle n'a qu'une envie, c'est que tu la laisses entrer. Laisse-toi la chance de te transformer. Respire. Remercie-toi d'être ici parce que c'est pas facile. Dans ce vaste silence qui réside en toi, se trouve un enfant qui sait comment s'émerveiller. Laissons la vie nous surprendre quand on lui redonne ses véritables droits. Si personne ne te l'a dit aujourd'hui, tu es aimé, tu es vu, tu es bercé. Si la terre m'a appris une chose, c'est que j'ai le droit de créer. C'est en créant que je transforme. Je suis fait d'elle et donc je crée.